Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. KSA Tiripi ameiphu pen kongchunbang atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Jakhong po niphai throksi arni Silonijan Nambor alangroi akung along Longpru picnic spot along KSA Bokajan Regional Committee atum pen chepaterpi ponsi non hetjong Karbi Lo Charli Asong Tiripi amei along meiphu lapen kongchunbang anghoi apharman kilik kachepahaipon akimi meiphu Mirjeng Kro lapen kongchunbang George Timung atum aphan man kedo Karbi apoho pen karcho amei pemanpon. Labangso amei along KSA Bokajan Regional Committee meiphu Lalsing Ingti pen kacharipon amei along Karbi Students Association Bokajan Regional Committee dun meiphu Kangbura Timung pen alohi pachinipon. Alohi sarpo aman pen KSA Tiripi akimi meiphu Mirjeng Kro, KSA Tiripi amei kongchunbang George Timung, Tiripi amei pen David Phangcho, Tarun Hanse, Samson Tokbi pen danglo KSA Bokajan Regional Committee along klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along Tiripi meiphu Mirjeng Kro pen kaningjepon ke Karbi akhei atum lo kecharli anat paprangponji along ardi pidunpo. KSA pen Hemprek apharman sitame puthot kachesong ingthurpon thupo lapen KSA Bokajan Regional Committee asai hem Silonijan along kekimbom along amethang jongjung pen prapjin pen kepatangponji aphan kacherapdunji aphan chechak tekang. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Kanghon Ne Kelong official audio lunjir pini release pon-etlo. YouTube along Arongso Production along lun akimi ke-release pon a-channel lake Arongso Production along release ponlo. Lunsepo Dhrubo Bey lapen Karbi Anglong along nongnam kachethangklong lunsepi Akangsha Enghipi, music kepidun Probin Rongphar, producer Gita Beypi, lunjir tokbang, lyrics and tune Dhrubo Bey lapen komatne jongsi cheparjanji aning hang do pulo tangte humri-ik tangte. Contact number 763587639 along humri-ik non. Kanghon Ne Kelong la nanglong, non pune sengve dover binong. Kanghon Ne Kelong la nanglong, non pune sengve dover binong. Sampung ve ta thekthe ne kanghon, rupha bang chethan pre-e lang non. Moning asingkreng lote, simon nangbidun pone, sakhi ro dukuri ne nangphan o seratha. Vophong Teron arong along hithi kimi kangpupon. Rong malom hithi kulat jongsi dolo pulo tangte monit atum akenangsot aling kachonam kachojor ta joike pu. Lapen isi rong along kachingthur-i angtheklo. Lasonsi Jakhong po niphai throksi arni Nilip Chokihola along Vophong Teron arong along Bhomta arni ahithi kimi ingpuponlo. Bangso ahithi kimi kangpupon lake manpeng kedoklong Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi pen ajoksi ingpuponlo. Lapen bangso ahithi kimi kangpupon along BJP Nilip Mondol President Bapuram Teron, Secretary Rilipson Teron, Vophong Teron arong asar Stevenson Teron lapen Nilip BJP workers atum do-an ta chetongdun. Anparta Assam Rural Livelihoods Mission atum pensi bangso weekly market chepahemphuponlo. Lapen bangso land donor abangke Promotion Teron pen ajoksi amethang alongle chepekponlo. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. শুকুৰবাৰ arni dak Vophong Teron arong labangso weekly market ahem kangpu labangso amei itum doponlo, lasi ladak Voreng VO Village Organization alangtum kachipiduk pen ajok labangso a-market alangtum kachingki kachethan lapen rong asar lapen ladak longle ahemphu lapen kadokave kethe keding atum pen chingki chethan pensi labangso a-market chojor cholang adim biponji aphan alangtum kachingvai dolo. Lapen laso ateng pen alangtum isi proposal nangkipi do, market ke dolo, office tame ahem avelang halaso ahut. Lasi labangso bazar ahem, market ahem kikim ponji aphan atum proposal nangpilo. Lasi kehang pon dolo, application nangpilo, laso ateng pen ilitum ma korte lo Bimol Shyam alangli MSDP pu halaso 2018-19 aningkan isi scheme do, lasi halaso scheme alongsi alangli ke member lo, alangli proposal isi nangpidunlo, lapen laso ateng pen neli labangso ahem pa-sanction pilo, lapen pini arni an ke labangso ahem mesen pen patang pilonglo, lapen pini alangtum aphan neli akero piji, SS group, SSC group atum setame methang kacharjap thekji aphan labangso alangtum a group pen production amukha, pe ri lahai do tahai kethak, lapen komane ke asar kebonai, ba komane ke lason fruits hai, ba kisuman abang ke lason chips packet, lason chips hai keselam lason do tahai, kisuman atum ke biscuit keselam lason do tahai. Lasi alangtum setame group hoi pen chojor cholangji aphan isi market akenangsot. Production le kedo chot ta kali, seta market ta do nangji. Lasi alangtum kachematha lapen kachepiduk pen ajok labangso a bazar alangtum ingpu nang pu alangtum kamatha thek apot neli ahin pen ansose alangtum aphan akero pilo. Lasi non abang ke labangso a market ansose kepatheji aphan ilitum isi committee ladak selam nangpo, lapen committee pen abang, committee pen chepaduk nangpo ansose labangso market Bokhong Teron arong labangso market dolo pu neli det kali, neli pen abahira kaprek kaprek adim setame itum pachethang nangpo, lapen dak kachejor atum, bepari atum setame ansose kom olang, lasi ansose kevanji aphansi ilitum chingki than nangpo, bor-i nangpo, lapen customer okol bepari atum le kedo chot ta kali, customer ta do nangji, lasi customer kepa-ongji aphan setame itum through media ahin setame ba social media setame ilitum pachethang nangpo, lapen ansose labangso market kepatheji aphan, kepameji aphan, lasi pini rong asar dolo, lasi rong asar setame chepaduk olo, jalan aphan setame neli akero pilo. Lasi pini mesen pen labangso hem kangpu ponlong apot neli alangtum labangso hem kekim contractor anparta labangso ahem kekimji aphan longle nangkepek, longle donor atum aphan setame neli akero pi parpik. Adivasi Okchum Pran Asong atum pen ari kachirung pon. Guwahati rongsopi along Jakhong puni phai throk arni song pho lapen ro thom atum Adivasi Klempar Asong atum Assam Chief Minister athengno ke-ongdung arisim aheli pen ari kachirung pon. Bangso ari kachirung pon ahut kadokave 1184 abangphu abangphi atum ari chirung ponlo. Labangso ahut bong 350 ahele hodai ponlo lapen hele amu 1500 an hodai pon. Alanglitum monsam anat kedo ponji aphan hongvang nangkoklo pusi ningje pon. Lasonsi Assam Chief Minister pen kaningje ponthu ke alanglitum aphan chiklo ejon along 6000 kadokave atum aphan ta pi ponji pusi ningje pon. Bangso ari kachirung pon along penang an raikom saikhi kethe kiding atum tame chetongdunsi pachun ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Rajasthan along arta kijumhek a-osopi aphan cholangremdet athanbang aphan ningkan 10 an phatek kebengji aphan alamrai kedeng pon. Ningkan throksi aphrang arta kijum student aphan cholangremdet pen akai aphan soda kachingkrin aphi inut sorkar school thanbang aphan Baran along POCSO court pen theman arni ningkan 10 an hem kangsam kebeng ahukum piponlo. Viswendra Meena arta ningkan 32 aphan aphrang ako bail piponsi phatek pen loplotlo. Sitame lamki aputhak thelang arni ingsai ponthusi ningkan 10 hem kangsam kedoji aphan ponthulo. Phatek kedo anchot kali bonta thanbang Meena aphan court pen lakh 10 adai patulo pusi Public Prosecutor Hari Narayan Singh pen ningjepon. Viswendra Singh abang arta kijum a-osopi aphan cholangremdet alam kephovek a-osopi apo abang anta police station along Phaikuni niphai 10, 2016 aningkan lamhoi pidamdetlo. Bangso ahut a-osopi abang kecharli ingdeng sirkep vetlang pusi Singh pen ningjepon. Bundi district angkang kedo Dendoli asor athanbang Mina abang amena kachoklemvek ahut phone pen video ta chobilang pusi a-osopi apo abang akoi pipon. Jongsi a-osopi abang mek langno kepho alam komatne aphan chethandet pulotangte internet along video pachethangdetji lapen satlang sitame pa-undundedetji pusi thanbang abang a-osopi aphan therlo. Bangso athanbang aphan ingnangcheksi POCSO aron ateng pen section 376 alam kepabonponsi non abangke ningkan 10 an phatek kebeng ahukum piponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Keso langno pen keme angthek chetheklongsi Sila Lekthepi pen arong isi atum aphan diya kachohang. Jakhongpo niphai 6 arni, Lakhaing 16 Duarbagori MAC constituency angkang kekang adong polling station keparlo Rongbong Lekthe arong amekar Sila Lekthepi pen keso langno cholonglok ajok nonke memuchot ajoksi rong isi atum aphan diya kachohangpon. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi arat atum aphan mate Deithor ahavar malom arat atum aphan anta diya chohanglo. Athema alangli keso mate karjong langno kelut ahut thangta chipu thekthedet titi lapen rong isi atum aphan ta kangton kangthi titi anchot ta kalisi sok puru anta alangli me kaidut ta dolo. Lapen ke poisa, documents an setame alangli chethorlap anlo. Lasi Deithor Prayer Center along kedo kave baido along keso chiklo jon 6 an keso chelangsi alangli memuchotsi hem chevanglo. Lasi alangli kave baido aphan ta chorolo lapu-an arnam aphan kardompi apot, kachepadukpi apot pusi Sila Lekthepi pen pherangke athengno chethanpon. Tarpung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To pilo nangli ke Karbi Anglong angkangpi aphan pachini-ikji ke? Neli kepachini-ikji ke lahenlo. Neli kedamtang ningkan 6-pho aphrang penlo. Neli keso kecholong, karjong keso. Neli keso lahenlo, lasi neli aphrang ke neli pini soitan neli ning alo nanglutchok pen ajok neli hem sitame chinghon helo. Lapen neli so, neli chorni lo pen sitame chinghon thekthedetlo. Lapen neli hem amar atar sitame neli chinghon thekthedetlo. Si sok pini ni an sitame neli chinghon thekthedetlo. Lapen neli document lapen poisa an sitame neli chinghon hedet si mekei lap. Mekei-ik laplo. Lasi neli kedamtang an neli keso pen ajok si neli klemthaplo, damthaplo, lapen mathathaplo. Lapusi neli Karbi Anglong arat aphan sitame kechiningriji ke lahenlo. Lasi neliphan, neli kechokche lapen akelele an sitame neliphan diya thap pusi neli diya chohangji pusi Karbi Anglong arat aphan sitame pachinilo. Neli ning kehang le neli keklemthap lapen kedamthap neli. Neli ning hang le neli klemthap kali. Apotsi neli keso pen ajoksi neli lahai keklemthap kedamthap an sitame neli kedamtang an neli lasonsi klemthaplo. Neli non prayer center adak kave baido along neli chelangdamlo, chiklo jon 6-pho neli do. Adak chelangdam pen neli non sab o keso keme muchot pensi neli aphrang ason an ke neli kalilo. Non abang me muchot asonsi neli chetheklonglo. Lasi hala kave baido aphan sitame alangliphan sitame kero pi parpiklo. Alangli ni, neliphan akeso nangkelang pen neli kodongve akeme kechetheklong apot sitame alangliphan, alangphan sitame neli akero pilo. Lasi neli kodongve la Karbi Anglong arat la news kelang arat aphan an sitame neli chiningri parpiklo. Neli kechokche akelele do-an sitame neliphan diyapo pusi neli kodongve Karbi Anglong arat aphan sitame neli pachinilo. Lasi neli kechethandunji neli aphrang pen sitame neli ning arlo do, neli mentu si lason Karbi Anglong arat aphan neli pachini longji ma laho. Lason ajoksi neli kematha do aphrang pen sitame neli rideng tangka poisa kave pen ajoksi nanglitum aphan sitame nangli hang thekthedetlo, lapen pachini thekthedetlo. Lasi kodongve la Karbi Anglong arat aphan sitame kodongve diya chohang parpiklo neli kechokche akelele kedamtang an neli kodongve soitan asat angbong pen ajok, soitan neli kechenek pen ajok neli keklemthap kedamthap kemathathap. Bang aphan sitame kesorsar thap lasonsi neli thengsetlo, lasi neli kodongve kedamtang an kechokche akelele do-an sitame kodongve Karbi Anglong arat aphan sitame kodongve neliphan diya thap pusi neli kodongve chiningri parpiklo. Lasi neli lamthe ke lapu-an avelo. Nangli men chethan-ik. Neli men ke Sila Lekthepi. Nara asor-iklo ne dak ke? Neli dak, ladak malo, Rongbong Lekthe asor malo, dak asor malo. Nangli somar ke bang an-iklo ne? Neli somar ke pinso. Hemso inut, arloso bangphli. Bangpho. To. Okay. Nangli chor amen ke? Neli chor amen ke Bronson Teron. To.